olukord on pehmelt öeldes naljakas, ega mina ka enam väga täpselt ei tea, mis saama hakkab. Valija justki ütles ka Keskerakonnale, et ära mängi, aga samas tohutu kirg Ossinovski maha võtta on meis muidugi säilinud, sellepärast, et see, mida see vend natuke rohkem kui aasta tagasi meile korraldas, pehmelt öeldes ka ilus ei olnud, nii et ausalt öeldes ega ma talle nagu head ei soovi. Ega mul otseselt siin Keskerakonna midagi ette heita ei ole. Te praegu püüate siin maksimaalselt suurt kala selles sogases vees. Mõnes mõttes võib öelda, et lepitakse ära, võidab Keskerakond, näitab, et näed, kraaklevad, ei lepita ära, saata võib-olla koalitsiooni tagasi. Et ega selles mõttes teie käitumine on siin aru saada. Minu jaoks on pentsik see, kuidas Reformierakond on otsustanud seda sama koalitsiooni, mis sai alles hiljuti moodustatud, vahetult enne valimisi lõhkuma hakata, kogu see jutt lasteaia kohatasust. Oleme päris ausad, ma arvan, seda ei usu mitte ükski Reformierakonna valija ka. Kui nüüd huvitaks kohatasu, siis riigis oli ju mitu korda võimalik otsustada. Sotsiaaldemokraadi ettepanek lisaeelarvesse kaotada lasteaia kohatasu kogu riigis. Reformierakond hääletas selle vastu. Aga kus sa üldse poliitikas nagu loogikat näed? Mina arvasin täiesti loogiliselt, et Tanel Kiik on selline keskerakondlik raudvara, aga ometi ei olnud mingit loogikat, kui sa panid lihtsalt jooksu, paljud sinu mõttekaaslased panid jooksu, tegitasite Keskerakonnale nagu tegelikult korraliku ämbri ja tegitasite Tallinnas kaose. Tänu teile sai see kaos, mis linnas täna valitseb võimalikuks. Ehk kui seda ei oleks juhtunud ja sotsid oleksid istunud rahulikult Keskerakonnaga koalitsioonist kuni valimisteni, oli see linn nagu päris normaalselt ja stabiilselt juhitud. Et mida te nüüd nagu nutate, ise tegite? Ei ole see linna juhtimisel täna midagi häda. Tegelikult linn areneb, eks ole, tulevad uued ühistranspordid, korraldatakse ümber liine, tulid välja mitmed sellised korruptiivse kahtlusega teod varasemast on õige, et asjad tuuakse päevavalgele. Oleme selle korruptsiooniga nagu selles mõttes soliidsed, et kui keegi on süüdi, siis ta tabatakse, mõistetakse kohut ja kui on süüdi, siis on süüdi. Ärme selle kaardiga nagu selle Vene kaardiga ja selle korruptsioonikaardiga nagu Keskerakonna puhul ka kogu aeg nagu vehi, et oleme soliidsed. Ja muidugi sellist nagu hea nõuman on sul ikkagi kaasa, Aivar, et sa oled poliitikast kogenud, oled ka erinevates erakondas olnud, oled erikoalitsioonide juures olnud, et ega see Reformierakonnaga koalitsiooni tegemine alati siin abras asi. Ehk riigi tasandil vist pole ühtegi erakonda varsti, mis poleks tundnud seda, kuidas Reformierakond ühel hetkel vaatab, et kurat, reiting ei lange või vastupidi, kas partnerile lange või meil ei tõuse, järelikult tuleb partnerid vahetada. On ta teinud seda Isamaaga, on ta teinud seda sotsidega, on ta teinud seda Keskerakonnaga ja küllap kui Tallinnas peaks tulema uus koalitsioon, et leiab ta võimaluse ka see laiali saata. Ma olen sinuga nõus, et Keskerakond on Reformierakonnaga koalitsioonidest lahkuma sunnitud olnud elus, aga ma ütleksin selle peale nagu, kes räägib. Räägib erakond, räägib Tanel, kes Tallinnas reetis meid. Meie ei ole kunagi kedagi reetnud. Oled sellega nõus, mida rohkem on erakondi koalitsioonis, seda tegelikult läbipaistavnud on, sest mõnes mõttes on ka see heas mõttes nagu naabri järelevalve, et kui on mingid probleemid, siin need tuuakse välja. Et alati, kui on üks erakond võimul, mitte ainult Keskerakonna puhul, ma arvan ka Tartus Reformierakonna puhul, kui on väga kaua seal olnud, on partneritega, ikka tegelikult see probleem on palju tõsisem, see tõenäoliselt midagi kuskil toimub, millest tegelikult räägite, see on suurem. Mina olen nagu sellel meelel, et ilus suvi on tulemas, aga ma arvan, et tänasel koalitsioonil Tallinna linnas see suvi lõbus ei tule. Eks te kraagelge oma kraaklemised, öeldakse ära. Meie hetkel tõepoolest saame nautida seda mängu kõrvalt ja ma arvan, et valija saab aru, kellele ta Tallinna sügisel tagasi annab. See oleks valija poolt nagu väga mõistlik, kui ta analüüsiks tegelikult, mis maailmas toimub. Mina ka loomulikult arvan, et valija ongi tark ja valija on mõistlik ja näeb, et linnapea Jevgeni Ossinovski on teinud head tööd ka väga keerulise koalitsiooniga, 4 partneriga, mis on selgelt raskem kui üksinda juhtida või 2 erakonnaga juhtida ja tegelikult väärib mandaati jätkamiseks.